Meie paneeli teema on erinevaid keeli kõnelevate kogukondade julge olek. See on küll huvitav, miks seal vahe on. Aga alguses meie paneeli pealkiri kõlas erinevaid keeli kõnelevate kogukondade mured ja rõõmud. Ehk siis hirmud ja lootused. Meil ei ole teile ühte ja suurt tõde või tõtt praegu öelda. Me proovime kildudest seda kokku panna siin ja praegu teiega, teie abiga. Ja mul on esimene küsimus. Mina küsin, praegu paneme siia sisse. Kui me räägime kogukondades, palju neid on? Kuidas me määrame neid? Viimane Eurobaromeetri uuring näitas, et Eestis keskmiselt iga inimene räägib 2,7 keelt. Et me oleme täitsa championid Euroopa Liidus. Aga palju neid kogukondi on? Riigis elab 190 eri rahvuste esindajaid. Kas meil on sama palju kogukondi? Ja ma viskan seda palli Jaak Aaviksoole. Aitäh ja tervist ka minu poolt. Aitäh, Natalja. Kogukond. Et, kõikides ühiskonnades jagatakse kuidagi kogukondadeks, selleks, et ühiskonnas paremini aru saada. Ja muidugi võib seda teha keele põhjal, paljudes riikides usu põhjal, mõnel pool ka klassikuuluvuse põhjal. Aga ma arvan, et mis Eesti kontekstis oluline on, et kui me paneksime kirja kõik Eesti inimesed, mis raamatuid või mis tekste, mis saateid või laiemas mõttes tekste me loeme ja kellega me suhtleme, kellega me räägime viimase kuu aja jooksul, siis me saaksime tõenäoliselt kaks suuremat blokki ja tõenäoliselt see piir on ka natuke keelega seotud. Et selles mõttes võib ilmselt öelda, et meil on kaks kogukonda ja just see suhtlusruum, nii tekstiline kui ka isikliku suhtlusruum on, see kattumispiirkond on, on väike ja selle kattumuspiirkonna suurendamine ongi minu arvates see kõige suurem väljakutse, et me loeksime, saaksime rohkem üksteisega kokku ja loeksime rohkem ühesuguseid tekste. Marina, kas kaks, mitte rohkem? No, ma alustan sellest, et mul on väga hea meel siin olla ja ärge palun arvake, et ma ekspert olen. Ma arvan, et mind kutsutakse tavaliselt sellistele üritustele sellepärast, et ma olen venelane ja räägin eesti keelt. Et siis on hea näidata, et näete, meil on ka selliseid. Nii et see, mis ma täna räägin, on täiesti minu isiklik, subjektiivne võhikuarvamus, kes ei ole seda ala õppinud, kes ei ole integratsiooniprogramme, strateegiaid koostanud, teostanud ega midagi taolist teinud. Nii et kui ma räägin võib-olla liiga lihtsalt ja siis need on minu arvamused, see on see, kuidas mina asjast aru saan. Mis puudutab kogukondi, siis tegelikult mina ei julge öelda, kui palju neid on, aga ma olen endale selgeks teinud, et kogukonna mõiste on täna hägustunud. Võib-olla kui sajand tagasi oli kõik väga konkreetne. Sa sündisid Eesti peres, sa kasvasid Eesti peres, heal juhul käisid Peterburis õppimas, tulid tagasi Eesti peresse ja kõik oli hästi lihtne loogiline. Praegu see nii ei ole. Mina kasvasin üles Vene-Läti peres, minu abikaas on eestlane, kes on meie lapsed. Mis kogukond nad on? Mina kasvasin üles valdavalt Eesti inforuumis. Ma räägin emaga siia maani vene keelt, aga ma tarbin valdavalt Eesti inforuumis olevat, Eesti meediaruumis olevat informatsiooni. Kes ma siis olen? Ma arvan, et ma olen Eesti venelane, kes suudab vahet teha õigel valele informatsioonil, kes tänu keeleoskusele omab ligipääsu ja saab kaasa rääkida ka Eesti meediaruumis, mis on suur pluss ja mis võib olla miinus nendele, kes jäävad ainult ühekeelse inforuumi sisse. Ja ma arvan, sama puudutab ka eestlasi. No, no täällä ütles, et Eestis osatakse 2,6 keelt inimese kohta. No ilmselt on esimene inglise keel ja teine vene keel. Et ka eestlastel see on suur pluss, kui nad saavad tarbida ka teistkeelset meediat. Nii et mina tõmbaksin selle piiri, kes loeb ennast mingisuguseks kogukonnaks inforuumi järgi, kultuuri järgi ja keele järgi, aga mitte rääkimise mõttes,
vaid infotarbimise mõttes. No nüüd õige aeg küsida Viktoria käest, kas oled sellega nõus? Enam vähem. Ma arvan, et meil isegi rohkem kogukondi, mitte kaks, vaid kohe kindlasti neid inimesi, keda me võime liigutada Ukraina kogukonna poole. Või siis meil on kohe kindlasti juutide kogukond olemas, valge venelaste kogukond ja nii edasi. Et ikkagi keel on printsipiaalne, aga mitte ainult traditsioonid, pered, side oma riigiga ja nii edasi. Et kõik see ikka loeb. Sellepärast ma arvan, et me peame arvestama, et juhul kui me nimetame inimesi venekeelseteks, see veel ei tähenda, et see on adekvaatne mõiste nende jaoks. Ma olen korduvalt ja korduvalt kuulnud Ukraina inimeste käest näiteks, et miks me oleme venekeelsed. Me oleme ikkagi Eesti-ukrainlased või Ukraina-eestlased või kuidagi niimoodi, aga noh, mitte päriselt venekeelsed või venekeelne kogukonna osa. Siis veel teine küsimus, et kui me räägime Eesti venelastest, mis on oma ette kogukond kohe kindlasti, siis me ei saa nagu öelda, et just kui see kogukond oleks ühtne. Et nagu see, mida me teame stereotüüpide järgi venelastest, see käib nagu iga venelase kohta. Ei käi. Ja kuigi ei ole võibolla nii tolerantne niimoodi öelda, aga ma ikkagi ütlen välja, et minu kogemus või minu mingisugused analüüsid näitavad, et Eestis praegusel hetkel elavad 4 nii-öelda jutumärkidest liiki Eesti venelastest. Et on olemas need Eesti venelased, kes on juba täiesti Eesti riigiga koos, võibolla isegi ei pane tähele, et nad on venelased või kuidagi Venemaaga seotud ja räägivad puhtalt eesti keelt ilma aksendit ja loomulik Eesti ühiskonna osa. See istub sinu kõrval muide. Ja just nimelt. Mõlemalt poolt muide. Just nimelt. Aga nad on ka erinevad, vaadake. Ja siis teine venelaste tüüp on selline, kes on põhimõtteliselt koos Eesti ühiskonnaga, aga samas ta ei unustanud, et ta on mingil määral kas või ajalooliselt või siis keeleliselt või siis kirjanduse poolest näiteks seotud Venemaaga, oma vene juurtega. Neljas või kolmas nii-öelda liik, jälle ütlen jutumärkides, rõhutan seda ikka. Et on need Eesti venelased, kes elavad Venemaa inforuumis, aga samas nad on hästi lojaalsed, nad võivad olla mitte kodanikud, nad võivad olla koos mingisuguste vene sõpradega ainult ja nad ei suhtle võibolla niivõrd tihti eestlastega, aga samas nad võivad olla hästi lojaalsed Eesti riigile. Sa nüüd ütlesid väga huvitav asja, nad on vene inforuumis, aga Eestile väga lojaalsed. Ja just, see võib juhtuda. Täiesti ma olen Narvas sellised inimesi korduvalt kohtunud, et nagu tõepoolest suured patrioodid, aga tarbivad rohkem venekeelsed meediat seoses sellega, et näiteks nad ei suhtle eesti keeles või ei saa sellest päris hästi aru, aga ikkagi nad arvestavad sellega, et nad elavad Eesti riigis, nad on Eesti patrioodid ja võibolla siis, kui sa hakkad rääkima nagu ajaloolisest asjadest, siis võibolla natukene erineb see arusaam või selle informatsiooni võtmine, aga põhimõtteliselt nende jaoks kõik need samad printsiibid, mis käivad eestlaste kohta, samasugused printsiibid käivad ka nende kohta. Ja neljas tüüb või liik on siis selline, kes on põhimõtteliselt sellised venelased, kes igatsevad seda, noh, neil on teatud nõuga aja nostalgia või ja mitte sellepärast, et nad tahavad seda kohe kindlasti tagasi, vaid see on sellega, et lihtsalt tol ajal võibolla oli mugavam nende jaoks elada ja võibolla mingisugused täiesti olmega seotud asjad olid lihtsamalt nende jaoks ja olid kuidagi paremini korraldatud. Ja no võt, see teatud neljas rühm ongi võibolla meie jaoks kõige raskem, sest et nad elavadki oma ette,
neil on oma inforuum, neil on oma mingi käitumisstrateegia ja nii edasi. Aga samas, kui ma vaatan seda eestikeelset meediat, siis miski pärast mulle tihti tundub niimoodi, et Eesti ühiskond arvab, et terve vene kogukond ongi see neljas rühm. Aga küsimus on selles see neljas rühm, et mida sa arvad, milline osa nendest vene keelt kõnelevatest inimesest on see neljas rühm? Ma arvan, et suhteliselt väike, ausalt öeldes, ja mida me ikkagi liikume ajas ja ruumis, ma arvan, et mida edasi seda väiksemaks jääb see rühm. Aga ikkagi see eksisteerib ja me ei saa nagu silmad kinni panna ja mitte märgata seda rühme. Ja ma ei ütleks kohe kindlasti, ma tahan seda ka rõhutada, et need on miski pärast meie vaenlased näiteks. Ei ole, et lihtsalt nagu teise aru saamava inimesed. Aga neid on... Nad eksisteerivad, aga samas neid ei olegi nii palju, nagu Eesti meedia kujutab endale ette. Ma pean sinuga tõesti nõus olema, sest isegi selle kurikuulsa kooselu seaduse suhtes rahvuste vahe, et kuidas eestlased, kuidas vene keelt kõnelevad suhtevad, on palju väiksem kui põlvkondade vahe, et noored ja vanemad. Et mitte alati on kõige teravam konflikt või siis vastandamine on just keele või siis kultuuri kuuluvuse järgi. Sergei, et palju meil kogukondi on, kas ma ei ole kordagi kuulnud jälle sellest inglisekeelsest? Mul on kodukeel inglisekeel. Tere päevast ka minu poolt. Ausalt öeldes, no, minu käest seda inglisekeelset kaimset ei kuule, sellepärast, et ma ausalt öeldes arvan, et kui me räägime inglisekeelisest kogukonnast Eestis, siis kogukonna mõiste peab olema nii pikaks venitatud, et edasi pole lihtsalt enam võimalik. Aga selles mõttes, et ma arvan, et laias laastus peab nõustuma Jaak Aaviksoo, kes ütleb, et kui me juba võtame eesmärgiks enam-vähem defineerida kogukonna mõiste, siis midagi sinna alla panna, siis kaks on meil kaks kogukonda, aga samas, nagu praegu tõi väga õigesti välja Viktoria, et kui me räägime venelastest, siis seal on väga erinevateks olemas gruppid, kes oma vahel ei suhtle, kes siis vastastiku oma neid väärtusi ei jaga. Nad ei jaga ka arvamust sellest, mis toimub Ukrainas ja nad ei suhtu ühtemoodi eesti keele poliitikasse, mitte mingil juhul. Ja tegelikult see tähendab seda, et see kogukonna mõiste, kui me hakkame nüüd niimoodi neid kuidagi ära fikseerima, on väga hägune, piirid on väga hägused ja lõppu võttes see on selline nagu mõtteharjutus, mitte mingisugune praktiline, eks ole, mingisuguste vormide leidmine selleks, et lõimuspoliitika edasi viia. Et samas peab ütlema, et tõepoolest väga paljud inimesed Eestis, kes on rahvuselt ukrainlased, grusiinid, armeenilased või teist rahvuste esindajad, solvad tõepoolest, et neid nimetatakse vene keelseteks. Mina ise olen kogenud sellist paha meelt üks kord, kui ma kirjutasin mingisuguse arvamusartikli ja siis ma tahtsin väga niimoodi üldiselt võtta seda teemat ja kirjutasin, et venekeelsetel on need, eks ole vajadust probleemid. Ja siis ühel üritusel tuli minu juurde daam, kes ütles, et vabandage, aga mina olen ukrainakeelne ukrainlane, kes vahete vahe suhtub vene keeles. Et siis ma sain aru, et tegelikult siin peab kuidagi natuke olema poliitkorrektsem, sellepärast, et tõesti need kogukondade, eks ole, selline potentsiaal on täiesti olemas, meil on täiesti tuhandeid ja tuhandeid inimesi, kes on ukrainlased, valgevenelased või siis juudid, et need on sellised suuremad kogukonnad, kellel on juba olemas teadud oma kultuurikeskused, aga siiski, kes ütleme laiema Eesti avalikusse poolt ei ole võib-olla veel käsitletud kui kogukonnad, et ja nemad ise võib-olla veel ei ole ennast defineerinud, sellepärast, et mulle tundub, et väga suur osa, ütleme, slaavi rahvustest pärit inimesi siiski on, ennast veel täielikult ei ole, ütleme, määratlenud konkreetsete rahvuste esindajatena ja siiski nagu läbi selle vene, eks ole, prisma, ma ütlen, vene meedia, vene tekstid, eks ole, kõik, mis Venemaal tuleb, läbi selle pigem nagu mõtestavad oma olemast, ühiskonna, eks ole, mingisugust seisundit ja need asi. Ja siin kohal Eesti riik selles mõttes peaks olema huvitatud selleks, et meil oleks rohkem kogukondi, sellepärast, et see on see põhiidentiteet, eks ole, näiteks mina olen ukrainane
mis väga hästi mahub selle suurema anuma sisse, mis on Eesti riiklik identiteet. Ja see tähendab seda, et inimene ei vaevle kriisi all, kui inimene ei saa aru, kes ta on, et ta peab kogu aeg mõtlema kolme peale ja ei suuda otsustada, siis tekivadki erinevad siseprobleemid, mis peegelduvad ka meie julgeolekul. Pean jällegi edasi andma ja vaatan, et Jaak Aaviksu tahab kommenteerida, siin ma pikalt kirjutanud ka. Ma jah, et võib-olla see on tõesti nagu, ütleme, hea mõtteharjutus, et see püüda jagada nüüd, ütleme, see kogukond, keda me paljudel juhtudel pealiskaudselt venekeelseks nimetame, et mis see sisemine struktuur on, ja ma arvan, et see neljane jaotus on nagu igati asjakohane. Tõenäoliselt on tõesti nii, et väga paljud Eesti inimesed kujutavad ette, et neid, kes on, no nimetame siis nii-öelda impeeriumi nostalgiaga kaaskodanikud, et neid on tohutu hulk ja kui neid ka hetkel ei ole, eks ole, et siis kui midagi juhtub, siis järsku neid on nii palju ja see on kui tohutu julgeoleku oht. Et ma arvan, et õige on neil, kes ütlevad, et me võib-olla hindame üle seda hulka, et neid tegelikult on siiski, ütleme, kui meil oli neli gruppi, et siis pigem on neid kümnendik või viiendik, aga kindlasti mitte neljandik või kolmandik. Et kui see niisugune arusaamine Eesti ühiskonnas natukene, noh, ütleme, avataks ja arutataks, et siis nagu võetakse osa hirmusid maha, aga ma jah, tahtsin ka märkida, et tõenäoliselt see kosmopoliitne kogukond, kes Eestis tegelikult kasvab, et noh, kindlasti 10-20 aasta pärast on neid palju rohkem veel, kellele neid piirid, olgu siis keelelised, rahvuslikud, kultuurilised, on juba nii palju madalad, et nad nii-öelda, noh, ütleme, nende jaoks need ei oma erilist tähtsust, muidugi mingi väärtusruum peab jääma. Aga mis puutub Eesti vene kogukonda, siis minu jaoks on alati nagu üks keskne küsimus, mul endal vastust ei ole. Et kas see ideaal võiks olla niimoodi, et noh, nimetame neid siis Eesti venelaseks või venekeelseteks eestlasteks või kuidas iganes me soovime, et see kogukond oleks samasugune nagu näiteks saksa venelane või prantsuse venelane või Ameerika venelane või Jaapani venelane või mul üks kõik, et kas see võiks olla ideaal? Et me ei, nagu ikka paljud rahvused elavad piiride taga, et kui me saavutaksime samasuguse taju, ma ei kujuta ette, et samasugused hirmud selle venekeelsed kogukonna suhtes on nendes riikides niimoodi väljendunud, et kui me sinna pole liiguksime, siis me lahendaksime oma niisugused eksistentsiaalsed hirmud ära. Mis neid kogukondi koos hoiab, kui me räägime need piirid? On hajutatud, aga mis on keskel? Ja Sergi? No, et me alguses, kui seda, ütleme, ürituse peale mõtlesime, siis rääkisime ka muredest, eks ole, ja rõõmudest ja siin kohal taakski, noh, selles mõttes läbi selle võib-olla natuke rääkidagi, et mulle tundub, et miski pärast kõik inimesed tahavad olla õnnelikud ja tahavad teinida head palka ja et neil on heaks tervis, et nende keskkond oleks turvaline, nad usaldaksid oma võimu, keda nad ise valivad ja nii edasi. Et selles mõttes ma arvan, et 90% nagu rõõmusid, eks ole, muresid Eesti inimestel kattuvad ja see ongi nagu täiesti loogiline ja hea, sellepärast, et noh, kõik on huvitatud eelkõige selles, et meil oleks hea elada, aga siis, kui mängu tulevad sellised asjad nagu, kas me kõik jagame ühtemoodi seda, mida kuulutab välja Eesti põhiseaduse alguslaused, preambula? Kas me oleme kõik nõus sellega, millistel eesmärkidel on Eesti riik loodud? Kas me oleme kõik nõus sellega, kuidas me käsitleme globaalse haardega sündmusi, jällegi see sama Ukraina või midagi muud, eks ole? Et siin on, eks ole, see identiteedi nagu küsimus ja see väärtuste prisma. Siit nagu mured ja rõõmud lähevad väga lahku. Peab tudema. Ja siin on küsimus seisneb selles, et nagu kuidas me suudame nagu välja mõelda enda jaoks mingisugust ühist aru saama, mis ühelt poolt võtaks arvesse esiteks vajadust austada pluralismi, vajadust austada üldse nagu erinevaid seisukohti teadud küsimustes, aga samas, et see ühine nagu aru saam, noh, ei lõhestaks meid nii palju kui praegu, et jällegi, noh, kui tuua mängu seda siis käimus olevad kriisi, siis see väga paljud pered ja sõprusuhted on ju lagunemis äärel ka seetõttu, et inimesed ei suuda tegelikult normaalselt ja ausalt rääkides nendel teemadel. Neil puudub ühine keel, kuigi reaalselt nad võivad suhelda näiteks mõlemad eesti või vene keeles. Ära nüüd hirmuta paljud pered. Oled sa kindel?
Ma usun, et nii mõnigi. See täpsustamine on väga tähtis, eriti sellises meie ühiskonnas ja meedias, kus 80% nende stereotüübidest taas luuakse. Et eriti neid inimesed, kelle häält ja sõnu kuulatakse, me peame neid sõnu kaaluma. Aga aitäh, Marina! Ma tahtsin tegelikult proovida kommenteerida või vastata, mida Jaak küsis, sest tegelikult see on väga huvitav mõte. Kas Eesti riigi või Eesti ühiskonna eesmärk võiks olla selline, et siin elav venekeelne kogukond oleks midagi taolist, nagu nad on näiteks Ameerika Ühendriikides. Ma ei taha rääkida teistest riikidest, teise riiki ma lihtsalt ei tunne. Ameerikas ma elasin 3 aastat, nii et seda ühiskonda ma võibolla natukenegi tunnen, mis moodi see ühiskond töötab ja funktsioneerib. Ja mõnes mõttes minu arust on vähemalt väga sarnased nii Eestis kui ka Ameerika Ühendriikides elavad vene kodanikud, kes on ju ka osa venekeelsest kogukonnast. Nad valivad samamoodi. Praktika on näidanud, et mida kaugemal ollakse Putinist ja tema administratsioonist, seda rohkem teda valitakse. Praktika näitab, et mida kaugemalt tast ollakse, seda rohkem ollakse nõus tema Putini administratsiooni tegevusega, ainult ära palun meile tule. Et mingisugused sellised paralleelsed jooned on olemas. Samas on muidugi Ameerika Ühendriikides on vene kogukond marginaalne. Seal on teised kogukonnad ja seal on teised küsimused. Seal ei tule üles, kuidas suhtutakse. Nüüd ma vabandan Liisi ja teistest, kes tunnevad need ühiskondi palju paremini. Ma räägin oma arvamusest pärast 3 aastat seal elamist. Et tegelikult need küsimused ei tule üles mitte selles võtmes, kas nad võivad olla meie vastu, kas nad võivad pöörata mingil hetkel relvad meie vastu, kas nad lõhestavad meie ühiskonda. Seal tulevad küsimused üles enne valimisi. Kuidas rääkida latiinodega, kuidas rääkida Kuuba kogukonnaga, kuidas rääkida nendega, et saada rohkem hääli. Ka meil ilmselt tulevad üles, ma ei ole poliitika, aga ka meil ilmselt tulevad need küsimused üles enne valimisi, kuidas saada hääli, aga meil on see kõik rohkem sellises võtmes, et me kardame neid ja mis nad teevad ja kas nad on ikka lojaalsed. Seal seda lojaalsuse küsimust nii palju ei ole. Seal on küsimus pigem selles, kuidas seletada neile oma mõtteid ja kuidas saada need hääled endale. Ja veel, mis ma tahtsin öelda, Viktoriale. Kui Viktoria ütles, et see grupp 1 ja grupp 2, kuhu ka mina kuulan, omab mingisugust seost Venemaaga, ei ole. Minu ema, tähendab, meie suguvusa on elanud Eestis nüüd juba 4. põlvkonda. Ei, ma lihtsalt tahtsin seda seletada, et kui on minu seos, siis minu seos on vene keele ja kultuuriga, mitte selle maaga. Sest selle maaga paraku ei seo mind mitte midagi. Küll aga ma loen vene keeles vene kirjandust, nii nagu ma loen eesti keeles eesti kirjandust. Ehk jah, see side on, aga mitte maa, vaid rahva, keele, kultuuriga. Ja veel 3. asi toime. Ja 3. asi, mis ma tahtsin öelda, et tegelikult hakatakse ju hästi palju kogukondadele mõtlema, kui on kriis. Kui kõik on hästi, ma ei tea, kas inimesed mõtlevadki nii palju oma juurtele. Nad elavad, nad on õnnelikud, nad suhtlevad, aga nii kui on kriis või nii kui kuskil kellegil läheb halvasti või nii kui tuntakse, et on vaja kokku hoida, vot siis hakatakse minema tagasi oma juurte juurde, siis hakatakse meenutama, kes me oleme, miks me oleme. Just, et nagu sellises kriisiolukorras või raskemas olukorras kokku tulla. Millised neid mured ja rõõmud on erinevatel kogukondadel? Vaatame seda pilgu läbi, et kui tõesti võib, ma ei tea, kas te olete kõik Sergeiga nõus, et mured ja rõõmud 90% nad kattuvad. Ja neid on arvatavasti seotud tervisega, hea haridus lastele, turvalisus, keskkonnakaitse, ma ei tea, andke veel mõtteid. Mida veel? Nii, täpselt nii. Aga millised need mured ja rõõmud on täitsa erinevad? Ja millised eriti neid, mis on vastastikku? Ühe kogukonna rõõm on hoopis teise kogukonna mure. Millised need on? Et muidugi on 90% või veel rohkem või ühiseid muresid ja rõõme, aga eks see probleem, millest me räägime, ongi tegelikult seotud selle sama julgeoleku mõistega ja see julgeolek ei tähenda ju mitte ainult füüsilist julgeolekut, et õigus elule ja kõik niisugused küsimused, vaid see tegelikult on selle üheks oluliseks komponendiks on identiteet või õigus jääda ise endaks.
et sind ei sunnitaks olema teistsugune, võtta vastu uut usku, kui tahate. Ja no me teame, et ega meil tänapäeva maailmas väga teravalt on siin viimastel aastatel ju tegelikult ikkagi väärtussüsteemide konfliktiga tegemist. Et väga selgelt on, me oskame siin näha, eks ole, islamit me väga ei taju veel, aga noh, ütleme, läheme siit natuke Euroopa poole või läheme ka ida poole, eks ole. Et ma arvan, et suurtes pealinnades nii ida pool kui lääne pool kardetakse islami väljakutset oluliselt rohkem kui meie omavahelist konflikti, mis ida-lääne kristluse sees on. Ja eks siit need pinged tulevadki, et kui me oma kaaskodanike sunnime oma identiteeti muutma sel määral, et ta tunneb ebamugavustunnet, ta ei taha, ta tajub, on see siis keeleline või kultuuriline või ega see niisama lihtne ei ole, et kooseluseadus on ju üks hea näide, kuidas me tegelikult ikka inimeste sisemisi väärtusi surume natuke rohkem kui paljud seda välja kannatavad ja ma arvan, et siit ongi, et tarkus on selles, et hoida nagu tasapisi kasvada kokku ja jagada neid väärtusi ja mina küll tahaksin arvata, et kui me vaatame 20 aastat tagasi, et ega siis ju ka Eesti rahvas me võime küll öelda, et me kuulume 700 aastat lääne kultuuriruumi, aga kui me vaatame neid kaarte, mis teadlased teinud on, siis me oleme ikka kahe kultuuri vahel, Huntingtonilgi oli meie suhtes väikesi kahtlusi, nii et ega see. Ja kui nüüd vaadata see 20 aastat, siis me oleme nii eestikeelsed eestlased kui venekeelsed eestlased on üsna enam vähem koos nihkunud lääne kultuuriruumi poole. Ilmselgelt, et noh, seda nagu võiks tunnustada ja tunnistada ja see tähendab seda, et meil ei ole nagu, noh, me oleme ajanud nagu ühist asja. Et me võime küll öelda, et integratsioon või kõik on läbi kukkunud või halvasti või pahasti, aga rahulikult vaadates 20 aastat on olnud ikka tegelikult ka selles mõttes edulugu. Me oleme tegelikult ühiselt liikunud paljud pingeallikad, paljud, mis võisid 20 aastat tagasi lahvatada, täna enam ei tule. Me räägime sellest rahulikult ilma pingeta ja noh, ja 20 aasta pärast on veel parem. Hea näide on see, kui aastal 1993, kui ma ei eksi, Sillamäe linn soovis eristaatus ja korraldas ise selle üle hääletuse, mida pärast siis Riigikohus tunnistas põhiseadus vastaseks. Nüüd sellest nagu mitte keegi enam mitte kuidagi ei mõtle, eks ole? Viktoria, kas on midagi, mis on mingi eestlaste rõõm, mis mitte eestlastele teeb või siis venekeelsetele inimestele teeb muresi? Mul on siin juba nii palju mõteid. Esiteks ma tahtsin seda öelda, et mured ja rõõmud ühiskonna inimestele peavad olema ühed ja samad. Siis on nagu õige ühiskonna valem, et kui meil on ühised väärtused, siis me nagu liigume ühte suunda ja siis me nagu aksepteerime, et on olemas võibolla teised seisukohad, aga väärtus on üks ja sama. Me seda võtame vastu, aksepteerime ja siis see on nagu kuidagi siit tuleb see õige meie tunne. Siis nagu üleüldiselt ma arvan, et me räägime liiga palju Eesti venelastest kogukondade probleemidest, lõimumisest, integratsiooni asjadest ja ei muud kui räägime. Ja ma arvan, et mida rohkem sel teemal räägitakse, seda vähem on sel reaalselt sisu. Ja muidugi mina kui meedia inimene olen täiesti kindel, et selle teemaga meelega mängivad meie poliitikud. Ja miks nad meelega mängivad, sellepärast, et see toob nagu reaalselt seda ennevalmistada kasu, et juhul kui me näeme, et meil on olemas mingisugused suured vaenlased, siis see kuidagi paneb teise ühiskonna osa koheselt kindlalt kokku, et meil on olemas mingisugune kas või meie riigis on olemas üks suur vaenlane ja see vaenlane igatseb nõukogude aega. Ja et siis nagu see on selline kaval strategia, samas ei ole hea strategia, sellepärast, et pikemas perspektiivis see ei anna mitte midagi head. Võibolla kohe nagu valimiste tulemused tulevad positiivsed ja me kohe näeme, et nagu just see õige erakond sai valitud, aga samas pikemas perspektiivis see suurt tulemust ei anna. Ainult tuleb see lõhe veelgi suurem ja võibolla neid emotsionaalseid probleeme, mis nii või naa arutatakse pärast köögides või perekondade sees, need ikkagi kordades suuremad, kas või meenutame seda pronksöö aega. Siis veel keeleliselt
keelelistest probleemidest nii palju, et meil tegelikult üks suur probleem, millega on saanud hakkama integratsiooniprogramm. Nimelt on see termin, mida me kasutame, lõimumine. Seda terminit ei saa vene keelde kuidagi tõlkida. Splitenie on väga vale sõna ja mitte midagi sellist sarnast nagu eesti keeles ei tähenda. See tähendab, et kohe null punktist, kui me alustame ja nimetame seda programmi lõimumiseks, ehk siis sõnaks, mida vene keeld ei saa tõlkida, siis see tähendab, et eesmärkini see programm ei jõua. Et tuleb ikkagi teha koostööd. Meil oli kogu aeg selline strategia, et just kui Eesti kogukond väga hästi teab, et kuidas venekeelne kogukond peab elama, et mida nad peavad, mida nad ei pea. Ja see strategia on nagu jätkusuutlik ja kogu aegne. Ja see ei ole nagu eriti hea siis, kui me ei võta arvesse neid arvamusi, mis nagu tulevad sealt poolt. Ma praegu võib-olla liiga karmilt seda ütlen välja, aga samas seda oli tunde, et nagu just kui venekeelne kogukond on väike laps ja tuleb kohe kindlasti seda kuidagi kasvatada, aga kuidas, me nagu päris täpselt ei tea. Ja siis me anname talle lihtsalt neid reegleid, mis nagu tulevad meile pähe. Ja see osas sellega tulevadki välja sellised programmid nagu see integratsioonistrategia või lõimumise strategia, kus kohe algusest peale nimetus on vale. Marina. Vajelda vastu. Ei. Räägi, Marina. Ei, mis tuleb suhteliselt ei. Lihtsalt ma mõtlesin Natalia küsimuse peale muredest ja ma olen väga nõus kõigiga, kes siin ütlesid, et tegelikult kõik on inimesed lõppude lõpuks ja kõiki huvitavad samad inimlikud väärtused, et su lastel on hea elada, et su emal on pension, et sa ise saad meditsiinilist abi, meil on kõigil ju samad ootused ja samad eesmärgid olenud sellest, mis keelt me räägime või mis toitume kodus sööme. Aga üks asi, mis minu arust on mure, mis on olemas venekeelsetel inimestel, mida ei ole eestlastel. Neil on mure, et aga miks mind ei võeta Eestis täisväärtusliku kodanikuna, miks minul ei ole selliseid võimalusi, nagu on eestlastel, kas minu lastel saavad olema sellised võimalused, nagu on eestlastel. Ma ei anna sellele hinnangut, aga kui keegi seda kõvasti välja ütleb, siis järelikult kellegi see küsimus on. Ja kui see küsimus on, siis sellega tuleb tegeleda. Sest nagu me kõik teame, iga asi mitte ei pea olema hästi tehtud, vaid ta ka peab välja paistma hästi. Ja tegelikult tuleb kuulata kõiki neid tillukesi muresid ka. Võib-olla on vastus sellele olemas, aga seda tuleb kommunikeerida, seda tuleb anda vastuseid ja tuleb tegudega näidata, et jah, kõik rahvused, kes elavad Eestis, neil on samad võimalused. Neil on, nende lastel on sama tulevik, kui nad tahavad olla osa sellest ühiskonnast, kui nad on lojaalne sellele ühiskonnale. Siis ma ootasin selle sõna peale, mis on siis splitsenie. Tegelikult ega see ei ole ju tegelikult kole sõna, sest kui teda eesti keelde tõlkida, siis see on nagu kokku punumine. Ja, nagu sa punud patsi. Ja, aga sa nõuab seletust, et mida see reaalselt tähendab. Aga kui sa ütled vene keeles, et punume kokku, siis see pole ka nagu lõimumine, mis ka enam on. Päris jõmast splitsioomse. Täpselt. Aga samas tulemuseks on see, et nagu venekeelne meedia edaspidi kasutab seda sama sõna integratsioon, millest me loobusime sellepärast, et integratsioonist oli juba kõrini ja sellepärast tuli teine sõnastus, lõimumine. Aga venekeelne kogukond ikka kasutab seda sõna integreerimine, integratsioon, sellepärast, et lõimumine ei ole. Me tuleme sellele lõimumiskavale tagasi, siin Sergei tahtis öelda, aga ma tõstatan veel teravalt seda küsimus, kas konflikt on sisse programmeeritud, kas eesti keele ja kultuuri säilitamine tähendab Eestis elavatele venekeelt kõnelevatele inimestele oma kultuurist loobumine, oma keelest loobumine. Eksistentsionaalne vastandamine või siis konflikt. Tahtsin kindlasti ka sinu küsimusele vastata, aga kommenteeriks kindlasti ka, mida rääkis Marina. Et mina arvan, et see probleem, et me ei suuda välja tuua neid, deklareerida, et kõigil on võimalused, eks ole, ka seisneb selles natuke, et me ei oska kiita sellepärast, et ma lihtsalt ei kujuta ette, kuivõrd palju meil on niivõrd edukaid tublisid venekeelsed inimesi, kes Eestis tegutsevad väga erinevates valdkondes. Kes on Eesti kõige noorem miljonär? Funtikov, kes tegi selle, mis seal oli, see drug racingut tegi.
ja nüüd ta on üle maailma oma nende mängudega väljas ja siis teenib head raha ja on väga kuulus inimene selles valdkonnas. Ja neid on veel kümneid ja kümneid, keda ei ole mitte kuskil, mitte kunagi eriti presenteeritud, kutsutud, ei ole, eks ole, ja nüüd noh... Infoväli, jällegi infoväli ja info jagamine. Siin Lasnamäe TEDx ja Narva TEDx selles mõttes natuke on seda olukorda paremaks muutunud, aga me ei oska päris nagu kiita ja need inimesed tunnustada. Aga teine asi, mida praegu on siis... Sina oled küsinud, et tegelikult see on väga fundamentaalne küsimus ja ta on kahe poolne nimelt, kas kui me võtame keelte kultuuri, mis on Eesti siis riigi ja peamine eesmärk neid säilitada ja edendada läbi aegade, et kas eestlased on valmis ütlema endale ja noh, selles mõttes tunnistama, et ka need vene näiteks rahvusest inimesest, kes on ära õppinud eesti keele, kes tarbivad eesti keelest kirjandusteks ole ja selles mõttes on igati integreerunud, et nad on ka eesti keele kandjad. Et nad on ka selle keele edendajad. Ja kas nad ise, need inimesed niimoodi tunnetavad ennast kasutades eesti keelt, raamatuid lugedes eesti keeles. Et selles mõttes konflikt on siis, kui öeldakse, et see eesmärk tähendab, et kõik muu on ebaoluline. Et teie siis rahvusliku kultuuri toetamine on ebaoluline. Aru saadab, et Eestis ei saa olla kahekeelset haridust, gümnaasiumi haridust, sellepärast, et see on esiteks Nõukogude Liidu rudiment, et meil on 12 erialade seisvat kooli, kus õpilased eristu oma vahel õpivad ainult erimates keeltes ja see, et on eraldatud alates esimesest klassist. See on aru saadab, eks ole. Teiselt poolt ma ei ole kunagi kuulnud, et Eesti riik kas või mingisugusel tasemel, ka praktiliselt tasemel, kus nagu raha eraldatakse, oleks öelnud, et rahvusliku eripära säilitama on ebaoluline. Et selles mõttes nagu konflikt, kui selline siukses nagu formaadis nagu ta puudub, aga arusaadav on see, et on harjutud, võib-olla ka, noh, ütleme, nõukogude ajal on harjutud, et venekeelne vähemus saab kõik õigused täiesti suurel määral ja ta on autonoomne kõikides oma küsimustes. Nüüd see ei ole enam võimalik, kuna lihtsalt nagu riiklik formatsioon on muutunud. Jah. Et... Ma arvan, et Eestis ei ole kellelgi kahtlust, et vanausulised või peipse venelased või rannarootslased on Eesti kultuuri osa. Et ma ei tea ühtegi inimest, kes arvaks kuidagi teisit. Et see on sündinud ja muidugi see on natuke aega võtnud, mitu sada aastat, et selles mõttes nagu ütleme, kiiresti niukse asju ei saa. Aga neid inimesi, kellel on raskusi tunnistada, et Sillamäe on Eesti osa ja Sillamäel elavad inimesed on täielikult Eesti osa. Neid inimesi meil siiski täna veel on ja võib-olla lubamata palju. Et selles mõttes on minu mõelest tulevik täiesti võimalik, aga võtmeküsimus on siiski, no ütleme, sellest võtmeküsimusest ei saa mööda. Ja kui ma seda hästi lihtsustatult võib-olla nagu isegi nagu, noh, ütleme, liiga reljeefselt või jõuliselt ütlen. Et ütleme niimoodi, et kui me ütleme niimoodi, et vene keel ei saa Eestis kunagi riigikeeleks. Ütleme umbes nii, et kõik muu on võimalik, aga see ei ole võimalik. Et siis te saate aru, et see küsimus on otse lauale pandud ja on terve hulk inimesi, kes ütleb, aga miks? Noh, te teate, neid diskussioone on võitu, aga näiteks Soomest või mõnest teisest kakskeelsest riigist. Aga see on tõenäoliselt see koht, kus meil on väga raske, ütleme siis, leida kompromissi ja seda tajuvad, seda nii-öelda Eesti kahe riigikeelseks riigiks muutmist, tajuvad eestlased, enamus neist kindlasti rünnakuna oma identiteedi pihta ja pikas perspektiivis hääbumist kui rahvas. Et see koht on väga niisugune keeruline. Aga ma kujutan ette, et ühe riigikeelega Eestis on siiski võimalik säilitada suurepärane Eesti-Vene kultuur kindlasti suuremal määral, kui täna ta on loomulikult integreerunud juba siis vanausuliste või siis nagu ma ka ütlesin rannarootslaste kaudu. Marina. Hästi lühidalt, ma tean, ma räägin liiga palju, aga ma ütlen ühe asja kohta seda, et minu arvates ei tohi säilitada keelt ja kultuuri selliselt, et teine pool tund, või keegi, kes ei ole selle keele kultuuri kandja, tunneks, et teda rünnatakse. Või et seda tehakse tema arvelt. Või et temalt võetakse midagi ära. Seda tuleb teha selliselt, et teise keele kultuuri kandjale oleks see boonus, ta tahaks saada ka osaks sellest ja see ei saa toimuda käskudega, jõuga,
selliselt see ei tööta. Ja vastuseks Sergei küsimusele, kas näiteks siin elavad venelased, kes räägivad eesti keelt, on eesti keelekultuuri kandjad? Jah, on. Mina tunnen, et mina olen eesti keelekultuuri kandja. Ma toon teile kaks näidet. Üks näide on siis, kui ma olin suursaadik Moskvas ja me saime kokku tollal patriarh Aleksius teisega, mina venelane, tema baltisakslane, saime kokku Moskvas ja rääkisime eesti keelt. Sest me mõlemad olime sündinud selles riigis, me mõlemad austame seda riiki, me mõlemad austame selle riigi keelt kultuuri ja me leidsime, et võt, me räägime eesti keeles. Muidugi, kui teised astusid ligi, me rääkisime viisakusest üle vene keelele, sest see pole viisakas. Aga esimesed laused alati me vahetasime eesti keeles. Ja sama Ameerika Ühendriikides. Ma ei tea, kuidas välis Eesti kogukond sellesse suhtus, kui Eesti riiki tuli esindama venelane. Ilmselt nii mõnelegi võis olla õudus unenägu, et kas tõesti me oleme omadega nüüd nii kaugele langenud. Aga mina olin seal eesti keele, eesti kultuuri kandja. Ja tegelikult, kui ma nüüd vaatan lääne poole, siis seal ongi probleem selles, et eesti keel, kultuur, noh, kolmanda, neljanda generatsiooni väliseestlased räägivad eesti keelt juba suht kehvalt. Ja tihti räägivad kohalikud inimesed, estofiilid, kes on selle keele ära õppinud paremini. Nii et jah, mina tõmbaksin selle joone küll selliselt, kõik, kes peavad lugu sellest keelest kultuurist, räägivad seda keelt, on huvitatud sellest kultuurist, ongi selle kandjad. Lähme edasi selle mõttega, et milline on riigi roll ja milline on kodaniku või vabakonna roll selle konflikti lahendamiseks või riski maandamiseks. On soovijaid. Jah, aga ma võib-olla tahaks veel jätkaks ja seda eelmist mõtet, et ma arvan, et inimtasandil ehk siis inimeste vahel põhimõtteliselt sellist kogukonna problemaatikat ei eksisteerigi. Ma arvan, et siis kui kohtuvad kaks sõpra, üks venekeelne, teine eestikeelne ja nad on tõepoolest sõbrad, siis nad ei hakka rääkima poliitilistest asjadest ja isegi kui neil on erinevad seisukohad, siis nad ikkagi leiavad seda võimalust normaalseks suhtlemiseks. Probleem on pigem selles, et me nagu võtame seda kogukonna mõtlemisviisi tervikuna nagu probleemiks. Et siis, kui me hakkame rääkima Eesti venelastest, siis tavaliselt me räägime sellest nagu just kui meie ühiskonnas on olemas üks suur probleem ja me peame sellega kuidagi nagu tegelema. Et tänu sellele ilmselt see teema ongi selline kibe ja et me nagu siis, kui räägime, siis tulevad välja igasugused stereotüübid ja igasugused konfliktsed asjad. Aga põhimõtteliselt ma nagu oma elus tean, et siis, kui nagu kohtuvad tõepoolest eeslane ja venelane nagu anekdootides, siis nende vahel ei olegi selliseid suuri asju arutlemiseks. Just nimelt, et probleemseks arutlemiseks. Ja samas, kuna ma olen väikese lapse ema, siis ma vaatan, et kuidas lasteaias lapsed isegi nagu Eesti peredes või Vene peredes suhtlevad oma vahel, isegi siis, kui nad ei oska nagu teise poole keelt. Nad ikkagi suurepäraselt mängivad koos ja nende jaoks keel ei ole üldse takistuseks ja mingisugune mõtlemisviis ka ei ole takistuseks. Ja aegajalt ma märkan, et mingisugune kasvatus või koduproblemaatika tuleb välja, et näiteks üks viieaastane poiss näeb, kuidas mina suhtlen oma lapsega vene keeles, siis tuleb ja ütleb oma emmele, mis asja nad suhtlevad oma vahel vene keeles ja nemad ju ei tohi. Ja aga siis papa muidugi punastab, aga samas on olemas ka teisi umbes sarnaseid näiteid, kuidas vastupidi Eesti poiss tuleb ja hakkab koos meiega vaatama, kuidas samasuguseid asju võib vene keeles nimetada. Ja minu tütarlaps, kes algusest saadik teab, et see on Miška ja Miška nimi on Karu, niimoodi me kohe nagu algusest saadik hakkasime temaga mängima. Et nagu põhimõtteliselt ma vaatan, et kuidas tavalised inimesed ei näe selles asjas üldse probleemi. Aga siis, kui me juba suureks kasvame ja hakkame seda problemaatikat kuidagi teistmoodi vaatlema, siis tuleb lõimumisasjad, integratsiooni probleem, ajalooline probleem ja nii edasi. Ja põhimõtteliselt ma arvan, et miks see just niimoodi on. Sellepärast, et meil ühiskonnas on olemas teatud hirmud.
mis on väga asjakohased ja arusaadavad. Kõik, kes tunnevad Eesti kultuuri, Eesti ajalugu, need ikkagi teavad, kust on pärit kõik need hirmud. Ja sellepärast minu jaoks ei ole üldse küsimust, et miks nagu Ukraina asja praegu vaadatakse just niimoodi, nagu me seda võtame vastu. Ja siin ei saagi olla mingisugust teist vastust või teist visiooni, et Krõmm oligi annekteeritud. Et siin ei olegi mingisugust küsimust. Aga samas, et miks Vene kogukond võtab seda natuke teistmoodi, eriti mitte seda Krõmmi asja, vaid pigem seda Ukraina sõda, mis nagu ongi sõda. Et miks nemad ei taha julgelt öelda välja, et ei, Venemal ei ole nagu selleks õigus või ei, et Ukraina inimesed kuidagi valesti käituvad. Nad ikkagi proovivad seda temaatikat mitte vaadata niimoodi, nagu Eesti ametlik positsioon võtab seda vastu. Kui me räägime vabakonnast, siis ma pakun, palun vastake, kas on võimalik mõni kodanike initsiatiiv, aktsioon selleks, et aidata Ukrainas elavad inimesi, konfliktis kannatanud inimesi, kus nii venekeelne kui eestikeelne kogukond saaks kaasa lüüa väga sõbralikult, mis ei viiks neid laiali. Kas on see võimalik? No, minu mõelest mitme teadegevuslikud üritused ju toimuvad ja ma ei näeks ühtegi põhjust, miks näiteks Estonias korraldatav heategevuskontserdil, et seal peaksid käima ainult eesti keelt või vene keelt rääkivad inimesed, et sinna on kõik oodatud ja kutsutud. Ja ma usun, et niisugune humanitaardimensioonis meie sümpaatia on üsna ühesugustel alustel. Ja tega nüüd seda Ukraina konflikti lihtsamaks teha, kui ta tegelikult on ka, ei tohiks. Et see ei ole väga mustvalge, see on väga pikkade ajalooliste juurtega probleem. Ja kahetsusväärsel moel muidugi seal on ikkagi ka niisugune tsivilisatsiooniline konflikt ikkagi objektiivselt olemas. Ja no, sellele tuleb ka otsa vaadata. Et me peame seda nägema siiski selles kontekstis, mis on mitte ainult Ukraina, vaid Transnistria ja Abhaasia ja Lõuna-Osseetia ja neid näiteid on ju rohkem ja needel on midagi, on siiski ka ühist mingi must. Aga paar asja, et vabakonnad, et no, riik võib muidugi teeb erinevaid lõimumisprogramme ja nüüd on 38 miljonit eurot eraldatud siin eelseisvaks 6 aastaks või 7 aastaks. Tegelikult see on väga väike osa, mida riik otseses mõttes teha saab. Et riigil on minu arvates üks kohustus, mida ta kõige paremini täitnud ei ole. Ja see on ikkagi põhikooli lõpuks õpetada eesti keel selgeks B2 tasemel, mis on ikkagi vältimatu, toimiva ühiskonna jaoks vältimatu, esmatähtis ülesanne. Riik sellega hakkama saanud ei ole, ta on olnud ebajärjekindel ja võib-olla ka mitte piisavalt empaatiline. Et võib-olla kohati on jäänud mulje, et piits meeldib eestlastele rohkem kui piits andmine kui prääniku jagamine, et võib-olla oleks pidanud kuidagi teise tasakaalu. Tuletan meelde, et räägib haridus- ja teadusminister, kes lõpetas oma ametis olekut 2014, et selle aastal, et kuidas edasi? Eks me võiksime pikalt rääkida, see on omaette teema, et miks kunagi 20 aastat tagasi otsustati, et me seda nii-öelda hariduse ja eesti ja vene keele suhet hakkame arutama siis kõrgharidusest ja siis keskharidusest ja tuleme sealt ülaltpidi alla, mitte vastupidi läbi lasteaia ja põhikooli. Tõenäoliselt seal oli ka eestlaste üsna negatiivne kogemus selle venestamislainega, mis omal ajal siin toimis just läbi lasteaedade ja seetõttu peeti seda kohatuks. Võib-olla oleks toona võinud ka teistsuguseid otsuseid teha, aga ja teine põhjus, et ütleme niimoodi, et minu kogemus ministrina ütles mulle väga selgelt ühte asja. Need koolid, kus taheti, olid tulemused tahtmist väärt ja need koolid, kus ei tahetud, seda tulemust ei olnud. Ja printsiibitus, see on omal ajal nõukogude ajal öeldi, et oleks pidanud tegema orgvõivadi, aga orgvõivadi ei tegemata. Eks teiste sõnadega see motivatsioon osades koolides ei olnud piisav. Kui motivatsioon on, see on lahendusel võimalikud. Kui motivatsioon ei ole, siis otsitakse põhjused, miks mitte teha. Ja riik vaatas seda natukene lontis pilguga pealt.
muidugi, meil on kohalik omavalitsuste koolid ja paljudel omavalitsustel on veidi teine motivatsioon, jällegi aru saadavalt, aga et, nii et muidugi on see Eesti riigi poolt tegemata töö, mis tähtsas on, on see siis kohalik omavalitsus või üks minister või teine minister, keda see ei tohi inimestele korda minna. Aga jah, et võib-olla lõpetuseks, et tegelikult väga palju on meil ju kodaniku initsiatiive, mis tegelikult teevad ikkagi ime asju, kus me oskaksime omal ajal arvata, et see ettepanek, et Narvast või ka teistest venekeelsetest piirkondadest, koolidest laste saatmine vahetuse korras teistesse peredesse on niisuguse populaarsusega mõlemalt poolelt ja ka tulemuslikkusega. Ja neid näiteid on ka teisi, nii et minu arvates kodanikuühiskonna ja lihtsalt suurem avatus, et lihtsalt kui iga kodanikuühiskond võtab ja ütleb, et mul on vaja eks ole, suhelda oma eesmärkide nimel ka selle osaga, keda me tavatseme venekeelseks kogukonnaks nimetada, siis need on tuhanded organisatsioonid ja see on tähtsam kui igasugune riiklik programm. Aitäh, Marina. Jaak Oviks ütles nii hästi kõik, mis riik peab tegema, nii et mul on nii hea sellest kohe üle hüpata. Ja mina läheksin selle juurde, et tegelikult on ju, mida peetakse Eesti integratsiooni edulugudeks? Sport, kaitsevägi, eile ma kuulsin telekast, et Keskerakond. Ei ole. Ma kuulsin telekast, ma ei ütle, et see on kolmas. Aga minu arvates on kolmas, ongi vabakonnad. Aga lihtsalt me peame mõistet vabakond oluliselt laiemalt. On see, ma ei tea, korter ühistu, no mina kuulun šotiterjerite tõuühingusse, kus mul on kodus šotiterjer. Mis tähendab, et seal on pooled eestlased, pooled venelased, pooled, ma ei teagi, kes, mis vahet. Et tegelikult see vabakond on oluliselt laiem kui kitsale konkreetsele poliitilisele eesmärgile meelestatud või poliitilist eesmärki endale püstitav vabakond. Kõik suhtlemised vabakondades, ma ütlen veel kord, korteriühistutes, kultuuriseltsides, kus iganes, tegelikult see ongi integratsioon. Ja seal on väga hea suhtlemine. Nii et mina julgen öelda, et meie integratsiooni edulood on sport, kaitsevägi, vabakonnad. Ja veel võib-olla natuke peegeldades ka seda, mida Viktoria rääkis, mina rõhutaksin ka kodudele. Ehk meil endile, peredele. Laps saab oma esimesed väärtushinnangud kodunt. Laps ei hakka lasteaias rääkima, et eestlane on fašist või venelane on kommunist, kui ta ei ole seda kuulnud kodus. Ma ei usu, et kasvataja talle seda söögi alla ja söögi peale räägib. Ta kuuleb seda kodus. Järelikult, kui me kuuleme mänguväljakutel või kuskil sellist juttu, meie oleme selle teinud. Ja mul on seda väga hea rääkida. Mina sündisin sügaval nõukogude ajal, 62. aastal, kui polnud juttugi Eesti iseseisusest. Ja mind kasvatas ema teadmises, et me elame teises riigis, me elame Eestis, kus on teine keel, kus on teine kultuur. Me peame säilitama oma venekeelt, aga me peame suhtuma lugupidavalt sellesse riiki, kus me elame. Seetõttu poolt küsimustki, et ma õppisin ära eesti keele, mu ema valdab vabalt eesti keelt. Ehk see on kodu, kes paneb su paika. Edasi toimub lihvimine. Edasi võivad tulla sõbrad, koolid, seltskonnad, aga tegelikult meie ise saame oma lastega, oma lastelastega ära teha selle põhilise. Aitäh, Marina. Kas Viktoria tahtis öelda? Või ma räägiks, puudutaks seda, mida rääkis Jaak Aaviksoo. Lõimumisprogramm. Ta tõesti praegu muide on veel kinnitamata. 38 miljonit eurot on selle eelarves, aga samas need ootused, mis on selle valdkonnaga seoses nii eestlastel kui siis venekeelt kõneleval kogukonnal, on hoopis suuremad, kui see programm üldse on võimeline. Sisse programmeeritud on see, et lõimumisprogramm ei oma pädevust hariduse süsteemi muutmisest, ja näiteks õpetajate, direktorite kasvatamises need, kes vaidlevad vastu, kes ei taha, kellel tahtmist ei ole. Lõimumiskava ei saa muuta seadusi. Seda oodatakse. Nii kodakondsuse keeli ja nii edasi. Ma räägin ootustest. Lõimumiskava isegi ei saa otsustada, kas või siis misa, kes seda täite peab viima, kas tuleb venekeelne kanal siis, kui rahvusriinhääling juba jõudis ära kaotada seda venekeelset vaatajat, või ta ei tule. Seda otsustasid poliitikud, mis aga ei saa
kätt ette panna, näiteks siis, kui rahvusringhäälingu otsustab, et enam ei tee seda Vene kanalit või paneme raadio 4 kinni. Jumala eest see ei juhtu, aga ma räägin pädevusest. Ju siis see, mida teeb lõimumiskava ja missa integratsioonifond, on üks väike osa. Tegelikult ta struktuuri ei loo, ta on sees. Ta paneb neid inimesi või tükke koos töötama. See on väga tähtis, aga ootused on palju suuremad. Mulle tundub, ma ei tea, kas te olete minuga nõus, et tõesti need, see on küll väga paha, et me ei saa aru või suurem osa ühiskonnast ei saagi aru, et keda süüdistada või kust mida oodata. See tähendab ka see, et me ei oska ka seda muuta. Sest ootame kuskilt ja venekeelne kogukond on suures osas rohkem arvab, et keegi peab ära tegema. Et me ootame kuskilt ja sealt ei tule. Ja see rahulamatus on see põhibaas, miks jälle ja jälle tõstatakse neid küsimusi. Aga Viktoria, mis sa arvad, kas venekeelne kanal on hea mõte? Jah, oleks väga hea mõte, aga võib-olla paar aastat tagasi. Praegusel hetkel on seda suhteliselt raske teha. Sest et need venekeelse kogukonna hoiatused on juba niivõrd kindlad, et see juhul, kui see kanal tuleb, siis kohe kindlasti tuleb riiklik kanal, kohe kindlasti tuleb mingisuguse propagandaga ja kohe kindlasti Venema vastu. Aga see ongi nagu suur identiteedi probleem, et tegelikult, et kuidas ise endale vastata küsimusele, kes ma olen ja mis identiteed on, nagu kasvab minu sees. Et minu jaoks oli vägagi raske küsimus siis, kui ma õppisin Tartu ülikoolis ja nagu tõepoolest minu jaoks olid mõlemad kogukonnad nii tähtsad, nii olulised. Ma, noh, isegi proovisin erinevaid ajalooõpikuid lugeda ja nagu ise panin nagu neid kokku, mõtlesin, et kus on siis see reaalne tõde ja et miks nagu niimoodi läks, et absoluutselt erinevad visioonid, absoluutselt erinevad maailmad. Ja noh, see ei käi ainult ajaloo kohta, vaid ka kultuuri kohta. Ma ei tea, erinevad laulud, erinevad mõtteviisid, erinevad riided, kõik on niivõrd erinev, et samas niivõrd põnev ja niivõrd oluline minu ajaks. Ja siis, kui ma proovisin endale vastata, siis ma mõtlesin, et alguses te Marina ütlesite, et nagu maaga. Sina. See on ka kultuuriline küsimus. Ma ei ole nii vara, Viktoria. Lihtsalt lugu peetab minu jaoks. Marina, sind on palju lihtsalt. Ma olen selle sünni aastaga kohe kõiki alust. Et alguses sa ütlesid, et nagu maaga on seotud või ei olegi seotud Venemaga. Et minuks ma mõtlesin, et noh, ma olen sündinud Venemaal, Anapa linnas, mis on Sotši lähedal. Aga samas minu jaoks, kui ma mõtlen nagu oma identiteedi peale, siis minu jaoks on oluline venekeelne kultuur, venekeelne ajalugu, vene ajalugu ja kohe kindlasti, noh, lihtne küsimus, Puškin on sinu oma või ei ole sinu oma? Minu oma kindlasti. Kas Dostojevski on sinu oma? Minu oma kindlasti. Aga samas ma ei saa öelda, et Tammsaare ei oleks minu oma. et siis, kui sa vastad nagu mingisuguste selliste printsipiaalsete küsimustele endale, siit tuleb mingisugune segu. Ja sellepärast minu jaoks Eesti venelase mõiste, nagu kes sa oled, ma olen ikkagi siit pärit venelanna ja minu jaoks on see väga oluline, kuigi siit on ka teine küsimus, minus on nagu erinevaid värt, et nagu ei saa öelda, et päris vengu istub teie ees. Aga see selleks, et lihtsalt, et nagu see identiteedi küsimus on kordades raskem ja sellele vastata ise endale on väga raske, mitte niimoodi, et nagu sa loed programmi ja saad aru, et ma olen venekeelne Eesti kodanik. Ja et mis puutab seda lõimumiskava, siis ma arvan, et meie selline kogemus lõimumiskavadega on päris juba lühike, et 2000 alguses oli esimene lõimumiskava üldse nagu välja mõeldud ja siis avalikusele esitatud, see tähendab seda, et kogemusi sellega on vähe, tehtud on suhteliselt vähe niimoodi ajaloolises mastaabis, kuigi nii mõndagi on tegelikult muutunud ja see on ka noh, prioriteetsuse küsimus, et tõesti see kava nagu ei ole läbiv, et see ei ole mingisugune nagu suunitlus teistele ministeriumitele ja ametkondele, kes puutuvad kokku lõumisega, no suunituseks see muutub siis, kui nad näiteks midagi taotlevad, mingisuguseid vahendeid, eks ole, aga
Mis puutab seda kanali, vene kanali teemat, mis on minu mielestä väga aktuaalne, et kindlasti usaldamatus on suur ja seda alguses vaatab väga väike protsent, aga see on probleem, millega me põrkame kokku ükskõik mida kapitaalselt me ka ei teeks nagu siin venekeelse elanikkonna suhtes, sellepärast, et jah, et nii ta on, et usaldust väga palju ei ole riiklike liigutuste suhtes, aga seda on ka kusjuures teadlased välja toonud, et uuridesse vene koolireformist, et puudub usaldus, arvatakse, et see on selleks, et midagi siis hävitada, mis ei pruugi tõele vastata alati, eks ole. Ja siis, mis puutab kanalit, siis mulle tundub, et see oleks uute venekeelsete liidrite kasvulava, see oleks foorum uutele inimestele, kes hakkaksid juurde saama sellist, noh, selles mõttes positiivsed mõjuvõimuiskonnas, sellepärast, et hetkel mulle tundub, et meie venekeelsete lehtedel on raske leida isegi sellised püsivad kolumniste, kes kirjutaksid venelastele vene keeles hästi ja pidevalt, et õnneks eestikeelsete väljanda seda nii suur probleemi ei ole, aga venekeelsetel mulle tundub, et on küll vahest. Ja üldse, noh, Eesti riik peab toetama selliste initsiatiivi nagu venekeelne kanal ERR-is juba noh, sellise loogika põhjal, kuidas ta siis toetab ühistransporti, maakondliku transporti, et lihtsalt, et kui ei toeta, siis ta ei sõida me kuhugi ei juua nagu. Jah, ma jätkan seda. Tegelikult meil oli ka mõte küsida teilt, kui teil on küsimusi või kommentaari, siis on praegu õige aeg seda öelda ja siis me jätkame samadel teemadel vastates. Palun. Mikrofon, siin on käsi. Ja seal ongi. Ossa jumala. 5 minutit. Tere, taas Kalev Kallemets Reformierakonnast, et pärit Läänemaalt, vere poolest ka natukene sakslane, aga et töötanud 3 aastat Ida-Virumaal, Kohtla-Järvel, et selline kogemus, et seetõttu palju sealt kandist tuttavaid. Et, ja see 22. oktoobril peaks valmis saama raport ERR-i poolt kultuuriministrile, mida me hakkame arutama siis selle sama kanali küsimuses. Et meil on huvitav, et see ei ole nii avalik informatsioon, võiks ju avalikus sellest teada. Et mina endine rahvusriinhäälingu töötaja teitse tulen püsti ja ütlen, okay. Miks? Okay, see ei ole teile küsimus. Ja no jah, et igastas, et meil on hästi tõsised sisemised arutlused olnud Reformierakonna sees, et kuidas ja mis moodi on ju. Ja Viktoria selline see arvamus on ju, see hoiak on samamoodi on esitatud, et no teadagi on ju, panevad meile ära, eks ole. Ja samuti on see sama mure on esindatud olnud, et kas see saab olema kvaliteetne ja see mure, et kas me raiskame raha on ju, et asja eest teist taga. Et, ja no, et need inimesed mõtlevad nendele küsimustele, eks ole, ja neid kõiki neid asju peab arvestama. Aga et, ja mina ise olen esialgu vähe võib-olla skeptiline selle suhtes, et kas et just et kui see nagu kanal nagu tõepoolest eetrisse jõuab nagu enn hetkel järgmisel aastal või nii, et ta tõepoolest nagu enda mitte et ta peaks pakkuma meelelahutust on ju, aga enda sisu poolest kellegile pettumust ei valmista. Et või noh, et ta ei ole nagu kaetud nagu tegelikult kvaliteetse sisuga. Et ja minu arust see, mida Sergei ütles, see on nagu hästi nagu õige, et me, ja mida vist Viktoria nagu varem ka ütles, et Eesti riik peab pakkuma võimalust Eesti vene kogukonnale ise enda vahel suhelda ja ise enda vahel nagu enda kultuuriruumi hoida. Et samal ajal, noh, Ei tasu kellegil omada ka vene kogukonnal illusioone on ju nende murede osas, mida ka Jaak õigesti väljendas, et meie integratsioon saab võtma, kuidas iganes seda nimetada, saab võtma palju aega, aastaid. Nii, palun, sealt tuli esimene. Nii kaua, kui mikrofon jõuab kohale, ma tuletan ka meelde, siin on juba mikrofon. Tuletan meelde, et meil on 300 rahvusseltsi, rahvuskultuuriseltsi, mida riik toetab, täitsa põhi või baasfinansieerimist annab. Et tegelikult riik teeb väsi palju. Tere, Raina Laari Külm, Korporataalia. Tekis ikka küsimus, et me räägime kogu aeg sellest, et Venema ja venelased ja
idapiiri taga ja et Eestis on kolmandik venelasi ja nii edasi. Aga reaalselt küsimus on selles, et kui 80% Vene Föderatsiooni elanikkonnast elab siis nii-öelda selles Euroopa poolses Venemaa osas, siis kogu ülejäänud Venemaa on tegelikult, või noh, kogu ülejäänud Venemaa pluss siis ülejäänud Venemalt toodud inimesed ei ole täpselt mitte venelased, vaid kõik võimalikud muud rahvusgrupid, kes on siis kas kaotunud oma identiteedi või on nad nii-öelda käinud läbi mingist pressist. Ja nad on võtnud omale külge selle nii-öelda vene identiteedi või venelase identiteedi. Siis küsimus ongi selles, et kas meie ülesanne ei oleks mitte tõstatada küsimust, et kas sa tõesti oled venelane või kas see nii-öelda identiteet, mida sa kannad, kas see on reaalselt see, kus sa oled pärit või see on lihtsalt mingisugune kleepekas või mingisugune nii-öelda ütleme, ülikond, mille sa oled selga tõmmanud ja tegelikult oled sa midagi muud. Võib-olla sa oled hoopis nii-öelda kaduma läinud soome-ugrilane. Aitäh! Aitäh! Hea küsimus. Kas keegi soobi vastata, Marina? Ma vastaksin sellele küsimusele nii palju, kui ma tean. See on väga õige. Ja tegelikult me tõstatame seda. Nüüd ma räägin jälle oma kogemusest, kui ma olin Eesti saadik Venemaal. Jah, see on nii, et Venemaal on väga kerge üles panna sellised lõbustusasutus ja kõik mängivad, et me oleme udmurdid. Käime kalal, siis tuleme tagasi, hakkame jälle venemasteks. Et paraku, jah, rahvuste kaitsmine Venemaal, see on probleem. Ja mina julgen küll öelda, et Eesti valitsus on seda tõstatanud. Tõstatasin mina, kui ma Moskvas olin, on tõstatatud seda ka teistel foorumitel. See pole kerge. Ja seal peab alati hoidma seda tasakaalu, et need inimesed, nii-öelda, kelle eest sa räägid, tõesti tahaksid. Me ei saa olla rohkem udmurdid, kui udmurdid ise. Kas me peame neile meelde tuletama, et neil on teised juured? Peame. Selleks me toome neid Eestisse, selleks neil on stipendiumide programmid, et sellega tegeldakse ja ma absoluutselt tunnistan, et teil on õigus. Jah, see on Venemaal probleem, aga sellega tegeldakse. Aitäh siit küsimust. Tervist, mina olen Olavi Tammemäe ja Eesti Energia keskkonnajuht, muuhulgas. Aga mis esimene amet on? Eelmises foorus ma ütlesin, et ma olen reservofitser ja Kaitseliidu liige, aga see selleks. Ühesõnaga, mul on hästi palju kolleegi Ida-Virus ja minu küsimus on konkreetselt Viktoria Ladõnskajale, et te olete nüüd meediaekspert meil ja mul hakkas silma see liigitus, et meil on nagu neli gruppi, ütleme ükseid venekeelses kogukonnas inimesi ja kolmandasse gruppi kuulusid siis need venekeelsed, et kes ei räägi eesti keelt, on vene inforuumis täiega, kuid on lojaalsed. Ja minul jooksis kuskil juhe nüüd kokku siin, et just selle koha pealt, et me teame, et selles vene selles inforuumis, see on üle külastunud Putini administratsiooni poolt tulevast kõigest, mis sinna iganes tuleb. Ja see nüüd eriti nüüd lojaalseks nüüd küll inimesi vist ei tee. Ta nagu ei toeta eriti Eesti suunas lojaalsuse teket ju. Et kuidas siis nüüd on siis tekinud niisugune seltskond Eestis inimesi, kes on immuunsed sellise mõjusuhtes ja illustreerin näiteks ühe niisuguse näitega, et mul on üks Narvast pärit kolleeg, kes räägib eesti keelt hästi ja kurtis mulle just illuti, et ta suhtes oma tutvusringkonnaga Narvas ja ütles, et ta ei suutnud leida ühtegi inimest oma tutvusringkonnast, kes poleks jäägitult toetanud Putini tegevust praegu Ukrainas. Ja ta ütles, et ei saanud isegi nokka lahti teha, ta ei julged isegi avaldada oma arvamus, siis ta arvas, et ta lintsitakse ära koha peal lihtsalt. See on lihtsalt näiteks. Aitäh. Väga hea küsimus. Et jah, see on natuke võibolla raske aru saada, ma ise proovisin seda kuidagi mõelda ja dešifreerida enda jaoks, et miks just niimoodi on. No esimene soov on siis, Katri Raik on saanud suurepärase asjaga, ta on kirjutanud valmis raamatu pealkirjaga Minu Narva. Väga hea lugemine ja seal on väga palju sellised vastuseid teie küsimustele kaasa arvatud sellele küsimusele, et kuidas nüüd niimoodi tuleb välja, et just kui venekeeles kõnelevad, vaatavad venekeelsed meediatoodanguda, samas on Eesti patrioodid. Ja sealt pärit üks suurepärane näide. Ma võibolla praegu kuidagi mitte päriselt tsiteerin, aga sõnum oli selline, et kuidas ükskord Katri Raik sõidab taksoga,
taksojuht on venekeelne ja siis tema juhuslikult küsib ta käest, et kas ta siis, kuidas ta arvab, kuna ta tundis teda ära, no, nad kõik nagu oma vahel ju põhimõtteliselt tuttavad juba seal Narvas. Ja siis ta küsis ta käest, et kuidas sulle tundub, kas Eesti tahtis olla Nõukogude Liidus või ei tahtnud. Ja taksojuht vastas talle, et tahtis küll, et see oli vabatahtlik soov ju ja sellepärast nagu oligi Nõukogude Liidus. Ja selle peale siis Katri muidugi apaneeris ja ütles, et no kuidas nüüd siis, et miks sa niimoodi reageerid. Ja tuligi välja see iva, et ehk siis tuligi välja see reaalne tähendus mehe jaoks, et kui ma tunnistan, et riik oli okupeeritud, see tähendab, et mina olen okupantide järeltulija. Ja see tähendab, et mina olengi okupant, aga mina kohe kindlasti ei ole okupant. Et väga selline, väga raske võibolla loogika, aga samas selles ongi probleem. Ja siis, kui ma olen okupant või okupantide järel tule, see tähendab, et ma vastutan ka selle ajaloo eest. Et see tähendab, et mina olen ikkagi selle hirmude kandja, teie hirmude kandja. Ja sellepärast võibolla paljud, nüüd tulevad hästi rasked keelelised mängud. Ja näiteks mina paar nädalat tagasi käisin Moskvas, vaatasin, et kuidas inimesed ikkagi, seal on praegusel hetkel hästi popp sellised maikad või tiisärgid, mille peal on Putini nägu. Ja peab olema ka mingisugune nimetus seal juurde või fraas, kõlafraas, näiteks vežlivõi lüüdi. Ja siis vežlivõi lüüdi, ehk siis viisakad inimesed ja Putin seisab relvaga koos. Ja siis ma esialgu mõtlesin, et mis mõttes, et nagu kes seda ostab, et see on ju, on aru saadav, et niimoodi need asjad ei saagi olla. Aga siis, kui ma hakkasin juba rääkima inimestega, tavaliste inimestega, siis nemad viskavad sellised nalju nagu näiteks, kuidas te arvate, et meil demokraatiad ei ole. Meil on demokraatia, igaüks võib vait olla. Ja igaüks võib sellist särgi panna ja see viisakad inimesed relvaga, see ei lähe kokku, selles ongi kibe iroonia mingisugune. Ja inimesed võibolla ta panebki ja see on juba teise osa dešifreerimine, kas sa saad sellest sõnumist aru, et tegelikult inimene ei mõtle niimoodi, et ta toetab selle särgiga Putini propagandat või sa dešifreerid seda niimoodi, et tõepoolest siin on nagu üks, mis ei lähe teisega kokku. Ja samas on ka Narvaga, et siis kui sa suhtled inimestega, mul oli üks väga huvitav kogemus, mis oli seotud Misaga, et me valmistasime ajakirja ja selle ajakirja jaoks me tegime materjali, et mis nagu toimub praegusel hetkel Narvas, et kuidas nad Ukraina sündmusi võtavad vastu. Ja üks hästi tuntud Narva inimene, poplaulja, ütles, et tead, me saame kõigest väga hästi aru, me ei taha, et oleks sõda. Ma ei taha, et NATO väed oleksid siin. Ja siis nagu... Kõige huvitav küsimus. Minu juhe siis läks kokku. Et selles mõttes, et meie jaoks, nagu Eesti ühiskonna jaoks tähendab see, et NATO viibimine meie riigis tähendabki seda, et sõda ei tule. Ja, no, tema jaoks, me unustame ka seda, et Eesti riik ongi NATO. Ja just. Et selles mõttes, et nagu me võtame seda niimoodi vastu ja siis Narva inimesed võtavad vastu, et siis kui tulevad konkreetsed NATO esindajad Narva linna, see tähendab, et sõja oht on juba käes. Et täiesti erinevad arusaamad. Aga nüüd siis sealt tuleb ka küsimus selline, et kas juhul kui me teame, kas me tahame teada, mida inimene reaalselt mõtleb? Ja kas meie jaoks on oluline, et ta ütleks seda välja ja siis me juba arvestame seda käitumistrateegiat, mõtlemisviisi ja käitume vastavalt. Või siis me lihtsalt koheselt ütleme, et see on vale, et me nagu seda ei aktsepteeri. See mõtlemisviis on kohe alguses saadik vale. Ja siis nagu tuleb välja see, mida ma kohati praegusel hetkel Ida-Viirumal eriti näen. Et inimene esialgu just kui võtab, no, vaatab, et mis inimesega on tegu, et kellega ta suhtleb ja siis ütleb sulle juba seda, mida sa tegelikult tahad, et ta ütleks sulle. Et see ei ole nagu tegelikult riigisuus, see ongi julgeoleku küsimus, et kas me reaalselt tahame, et inimene ausalt ütleks sulle vastu ja siis sa juba käitud vastavalt. Või et ta pigem nagu oma toas kuskil ütleb nagu oma pereliikmetele, et teate, et mina arvan seda ja seda, aga sulle vastab... Viktoria, aitäh, Viktoria, et tegelikult kõik see teema, temaatika, millest me räägime, on psühholoogiline kaitse, millele mina... Head vastus ei leia üheski riigi dokumentist. Palun pange tähele, aga Jaak Aaviksoo, endine kaitseminister. Et see, mida Viktoria ütles, minu mõelest on äärmiselt oluline, et
meil on paraku kiusatus seda maailma hästi lihtsalt seletada ja mustvalgeks värvimine on üks kõige lihtsam tee ja seepärast me tõenäoliselt väga paljudel juhtudel küsime ka küsimusi, millele ei saa mõistlikku vastust anda. Kaasa arvatud sotsioloogilised küsimused, mille suhtes mina olen küll äärmiselt kriitiline. Olgu see siis Venemal, kus kõik väidavad, et 80% toetab Putinit, no tulge jumalappi, no see ei ole ju tõsi. No kui te olete vähegi suhelnud nüüd, ütleme, inimestega Venemaalt, siis te ju teate, et see ei ole tõsi, eks ole. Mida küsitakse, seda saadakse ja tark inimene oskab ennast kohendada. Et see on äärmiselt oluline, et me suudaksime näha seda kogu seda värvilist spektrit, mis meie venekeelt rääkivate kaaskodanike iseloomustab. Aga mis on siiski julgeoleku aspektis väga oluline, siiski ma arvan teada, see ei ole väide, see ei ole hoiak. Ja ma arvan, et need organid, kes Eestis peavad selle asja eest seisma, et need võivad seda ka kinnitada nii palju, kui see neile lubatud on. Eestis ei ole täna reaalselt tõsiselt võetavad ohtu niisuguste sündmuste kordumiseks, nagu on siis sündinud siin eelpool nimetatud Ida-Ukrainas, ei ole pinnast. Need juubingutusi on tehtud, need ei ole leidnud niisugust toetust, nagu võib-olla on kuskil arvatud ja oodatud. Ja selles mõttes võiksime me sellest teadlikud olla ja öelda, et see tegelikult näitab seda, kuhu me ikkagi 20 aastaga koos jõudnud oleme. See on väga suur väärtus. Väga suur väärtus, palju suurem, kui me võib-olla hinnata oskame. Et see on nagu esimene isugune asi ja teine asi siiski, et ma arvan, et me täna siin laua taga paari niisugust tõsist teemat ei puudutanud, kus me tõenäoliselt oleksime läinud energilisemalt vaidlema. Ja need puudutavad konkreetseid ettepanekuid ka juba parlamentaarses protsessis olevat, mis puudutavad keelepoliitilisi ja kodakondsuspoliitilisi muutusi. Et see on, see, siin tuleks, noh, mina hoian tõenäoliselt üsna konservatiivset joont, aga et see, kuidas moodi ühiskond neid küsimusi de facto käsitleb, olgu siis parlamendis või ühiskonnas, see näitab, kus kohal tegelikult see tasakaalupunkt tänase seisuga on. Aga tervikuna küll, et minu arvates ei ole ühtegi keelt rääkival Eesti kodanikul rohkem või vähem julge olla, kui teist keelt rääkival kodanikul Eesti Vabariigis. Ja kui me sellest kinni hoiame, siis ei ole väga vaja muretseda. Suur tänu kõigidele osaletele, aeg on lõppenud. Jätkame suhtlemist siis lõuna ajal. Mulle tundub, et me võtsime seda probleemi, mis tundus meile koos üks suur tükk, väikesteks tükkideks, klotsideks ja ehitame oma tulevikku koos teiega, et teie roll on väga suur. Aitäh!